Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, halo semuanya. Kembali lagi bersama dengan channel kami, Save Family. Oke, teman-teman, share kegiatan hari ini dan di video kali ini. Uh, ini recordnya di hari Minggu kalau nggak salah ya. Nah ini tuh puasa di hari keempat. Nah tadi itu pulangnya udah jam 5 lewat kerjanya. Kemarin ada yang nanya kerjanya di mana gitu ya. Hari ini aku jawab di video ini. Jadi kerjanya itu teman-teman sebenarnya di video-video sebelumnya juga udah aku pernah jelasin bahkan udah aku share tempatnya kayak gimana jadi aku tuh jadi penjaga di kayak tempat wahana wisata gitu tepatnya sih wahana bermain anak-anak teman-teman ya nah ini aku lagi mau uh, masak nasi karena nasinya itu kebetulan udah habis nah ini aku langsung aja cuci dulu berasnya yang dimasak bukan nasi ya tapi beras teman-teman di rumah nah Sebelumnya, gimana hari ini puasanya? Teman-teman, lancar ya. Alhamdulillah, kalau masih lancar belum bolong. Nah, ini tuh masih ada gula ikan gabus kemarin, jadi aku mau taruh sini. Tadi siang udah dipanasin ya, jadi nggak aku panasin lagi tuh secukupnya. Terus aku lanjut mau kasih air di beras cukupnya dan dimasak dulu. Oke, okay, nutupnya emang sengaja kayak gitu biar airnya itu nggak meluap kemana-mana, teman-teman ya. Dan ini aku sambil nyuci uh, wajan bekas dari tadi si gule ikan gabusnya. Sambil mikir-mikir nih hari ini mau masak apa ya karena udah mepet banget mau maghrib, udah mau setengah enam, eh setengah enam, udah mau jam 6 teman-teman di sini maghribnya mau setengah 6 sih ya mungkin masih 20 menitan lagi nah ini aku langsung aja kemarin tuh aku lupa kalau aku masih ada potongan bumbu-bumbu kemarin dan nanti tinggal nambahin potongan bawang bombay sama cabai lagi biar pedes terus sama terong ijo teman-teman ya hari ini mau tumis-tumis toreng toreng terong hijau ya ini karena masih ada stok di kulkas ini juga aku sengaja nanti sisain biar uh, sisanya tuh bisa buat lalap besok-besok lagi nah ini polos banget masaknya terong hijau aja karena masih ada gulai ikan gabus tadi ya teman-teman nah ini kenapa kayak gini sengaja itu biar ada sayurannya gitu ya soalnya aku dari kemarin tuh bosen gitu ya makan ikan terus nah ini masih ada bakwan tinggal aku panasin dan ternyata ini tadi juga kelupaan ya mana udah sore terus e, minyaknya tuh tinggal segini teman-teman ya jadi ini kayaknya cukup cuman buat panasin bakwan aja nih sama tumis-tumis terong <tuh> mohon maaf kalau suaranya ngap ya <tuh> soalnya e, tadi habis Sahur juga, terus mungkin e, masih habis makan biasa ya. Kalau habis makan teman-teman kalau habis sahur tuh masih ngos-ngosan karena nafasnya pendek. Tapi kalau udah lapar-laparnya, wah itu buat ngaji, buat nge-record video itu bagus suaranya teman-teman. Nah ini bakwannya langsung aja ya, manasinnya nggak usah lama-lama. Lanjut aku tuh pengen goreng pisang coklat keju tadi udah ngambil teman-teman tapi minyaknya tinggal segini nggak yakin aku cukup ya udah cuman goreng dua aja lanjut ini aku mau tumis terongnya aja sekalian langsung ya teman-teman tumisnya gampang kayak gini tinggal tumis-tumis kalau bumbu udah matang tambahkan garam penyedap rasa gula secukupnya dan nanti masukin terongnya Oke teman-teman sampai di sini dulu videonya karena pas ngerekod video tuh pas bukanya mati lampu jadi aku nggak record video makan makannya teman-teman ya jadi sampai di sini dulu videonya saya pamit undur diri wabillahum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh see you next video.